Nilaini, October ni 2. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Galatia a lian 5, a neu 13 pan 26. Kha Siangtho gahte pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna ahi hi. Galatia a lian 5, a neu 22 pan 23. Khrist zia le tong. Afghanistan a khualzin lauhuaina ah a kihelna panin mikang galkap Sergeant Scott pen thu kician ngaihsun thei nawn lo hi. A phawk kik a gen pen khuamial laka om tawh ka kibang ci hi. Ahi zongin Jesu tawh kimu in a nung a zuih ciangin a nuntakna bup kikhel hi. Tu-in Jesu itna thu mite tung le a diakin galkap sung pan a liam a bai, gam tuamtuam pan galkap luite kimawl kidemna ah hawmsawn den hi. Tua kidemna ah Scott a pai ma-in Lai Siangtho sim, thu ngen, biakpiakna late ngai denin tua pan Pasian in kimawlna a kidempih galkap luite tungah Jesu zia le tong ahi migitna, lungduaina le hehpihna cihte lakkhia zosak hi. Galatian pawlpite tungah Paul laikhak sunga Kha Siangtho gah pawlkhat Scott in lo zelzel hi. Thu umte pen siaman lote huzapna sungah a awk uh ahih manin Paul in Kha Siangtho deihna bangin Pasian le a hehpihna sungah mantak a din nangun hanthawn hi. Tua bang hileh itna, lungduaina, lungnopna, lungdamna, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna cih kha gahte gahkhia thei ding ci hi. I sunga om Pasian Kha tungtawnin Kha Siangtho hoihna le itnate i kidawksak thei hi. En zong kim le pama omte tungah lungnemna le migitna i lakkhia thei hi. Kha gahte na phungvuh theih nangin Pasian in bangci namin hong huh thei ding? Bang nam zatziate in Topa tawh hong kihualsak thei ding hiam? Nuntakna hong guan Pasian, Kha Siangtho hangin lungdam ing. Midangte lungnop nadingin hong gah phasak in. Amen.